Praise the Lord. Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe blaɖa ƒe ɣleti adrelia ƒe ŋkeke ene le ƒe 2023 me. Míase agbenya tso Osɔfo Kristo Yakilome gbɔ tso eƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be, Yeƒe ŋugbedodowo katã wu nu. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Korintotɔ ƒe agbalẽ evelia, etagbã, kpukpui blaevea me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Mawu ƒe ŋugbedodowo katã va zu Ɛ̃ le eyama me. Esia tae míelɔ̃a ame to eyama dzi tsɔna kafua Mawue ɖo. Aleluya! Osɔfo Kristi yi edzi be, Mawu mewɔa ŋugbedodo aɖeke esi mewɔe vɔ wu nu o. Yeƒe ŋugbedodowo katã wowɔ wo nu le Kristo me. Abe ale si míexlẽe fifia le míaƒe ŋgɔdokpukpuia me ene be, Mawu ƒe ŋugbedodowo katã.